Уашәымаз ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуеит Гагра ақалақь аҿы. Араҟа аекстремалтә ԥсшьарахқәа руак ҳаԥшааит, уи ҳасас илыдаагалоит, дызусҭада лара, уажәы еилышәкаауеит. Бзиара шәымаз, сара Сима Аргәынԥҳа соуп, аус зуеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Мап, са сакәӡам иахьа имҩаԥызго, Ҳамидан лоуп, иахьа сара ссасуп. Ирҳәоит, ауаҩы ианиҭаху зегьы илшоит ҳәа. Исылшо иахьа иаҳбап. Бзиара ббааит, Ҳамидан. Сима, быхиоума, иахьа аекстремалтә ԥсшьарахқәа руак залаҳхит. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара, бгәы хыҭхыҭуама? Даара сгәы хыҭхыҭуеит, сшәаӡом ҳәа басҳәаргьы бызжьеит, сшәоит, аха хымԥада, игәасҭароуп иахьа исылшо, исылымшо. Бгәы ишԥаанаго, иарбан ԥсшьарахқәоу ибыдаҳгало? Сара сгәы иаанагоит абрахь аҳауа џьара, аҳаракыраҿы, мамзаргьы аӡаҿы. Аха сзыцәшәоз макьана ибасҳәаӡом, мамзар убри аԥсшьарахк сзалыбхуеит. Сима, еилыбкаар сҭахуп, бара быԥсшьара аамҭа ишԥабхыԥо? Сара сыԥсшьара аамҭа, уажәы аекстремалтә ԥсшьара ҟасҵоит ҳәа басҳәар, уи бызжьеит, аха ус амшын аԥшаҳәаҿы аныҟәара бзиа избоит, ахәыҷқәа ҳаманы ҳандәылҵуагьы ыҟоуп, аха ашьыжь ихәылбыҽхала сара схала сныҟәоит, уи нас агәабзиара азыҳәан ибзиоуп ҳәа ус. Абри аекстрим аҿы анаҳҳәа, иҳәап, схы ԥысшәандаз ҳәа ззыбҳәо џьара акы ыҟоума? Абри ҟасҵандаз ҳәа. Апарашиут ала сыԥар сҭахын, нас егьыс уаҳа апараплан. Уи санхәыҷы аахыс сыгәҭакқәа рацәан, аха урҭ насыгӡеит ҳәа, мап. Бзыцәшәо еиҳараӡак? Сара аԥсҭазаараҿы акәу, аспорт аганахьала акәу? Аԥсшьарахқәа рганахьала. Сара аҳаракыра сацәшәозар ҟалап еиҳарак. Избанзар, аӡы иаҳа исзааигәоуп, аӡсашьа бзианы издыруеит. Аӡаҿы ахаангьы сӡааҟәрылоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Абри амшын сагап ҳәа абас иҟами, ашәара змоу, уи аҩыза мап. Аха абри аҳаракыра маҷк сацәшәоит. Сима, бара, нас, ҳтелехәаԥшцәа ибзианы бырдыруеит, Сима Аргәынԥҳа, нас, еидкыланы ианырҳәа, иаразнак рхаҿы иааиуа боуп. Аха бзааигәоу бҩызцәа Алиса ҳәа быхьӡырҵоит. Усуми, избан убри, дзыхҟьеи, мзызс иамоу? Иашоуп, Алиса ҳәа сарҳәоит. Ашәҟәқәа рыла Сима ҳәа сыҟоуп, аха егьыс аҩны зегьы Алиса ҳәоуп сшырдыруа, агәылацәагьы, ауацәагьы, аҭынхацәагьы. Аха ушьҭа иашьцылақәеит, нас, ателехәаԥшраҿы аусура саналага, Сима, Сима, аԥхьа ус иџьаршьон, абри Сима дызусҭада, Сима ҳәа зыбзырҳәои? Ус, нас, саниз, аԥхьа Алисоуп исыхьӡырҵаз. Анаҩсоуп уи саб иашьа, нас, аҳәаанырцә дыҟан, дааит, Сима ҳәа убрахь ӡӷаб хәыҷык дибан, дигәаԥхон, абри длеиԥшындаз ҳәа, Сима ҳәа ахьӡ сиҭеит. Ҳдырраҭараҿы еиуеиԥшым адҵақәа ыҟоуп. Еилыскаар сҭахуп, бара ашәаҳәара бзиа боума? Ишԥабасҳәари, ашәаҳәара даара бзиа избоит, исықәҿиеит ҳәа басҳәаргьы бызжьеит. Иахьа ашәаҳәара бзиа ббозар, хымԥада, иахьа ашәа бҳарҳәоит. Убри сацәшәон, аиаша басҳәап. Ҳуааԥсыра бнарыдгыланы ашәақәа еицышәҳәароуп. Бзиоуп, нас, сықәшәазоуп. Иахьа ауаа маҷхеит ҳәа сыҟоуп, уалеи. Сара стәы иасыргароуп, абна гәыԥҩык гылоуп ауаа. Вы когда-нибудь слышали абхазские песни? Вот у нас есть знаменитая певица наша известная, Хибла Мугба. И она поёт «Я абхазка». Может, попробуем спеть пару фраз? Ара саԥсуоуп, сбызшәа аԥсышәоуп, сынхоит. Просто «Сара саԥсуоуп» можешь сказать? Сара саԥсуоуп. Ашәа иҳәеит ҳәа иаанагоит. Выходила, песню поднудила. Дальше как? И никто не помнит. Ари дабацеи? Уи иахьа сара схықәкы насмыгӡар. Исыцәцеит иарҭ. А, мна аӡӷабцәа тәоуп. Ну, я сразу скажу, у меня голоса нет, это просто передача. У нас тоже нет. Что-то попроще, да? А я хочу, а я хочу опять, По крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дёргать за косу, на самокате мчаться по двору. Вот какие у вас любимые песни? Скажите, может, я попробую спеть. Подумайте, какую-нибудь весёлую песню давайте. Пару фраз сказать или спеть. И пускай капает, капает с неба. Иду в мокрых кроссах, где бы я не был. Для остальных я занят, звонки без ответов. Дойти к тебе, дойти к тебе. Спасибо большое. До свидания, удачного вам. Ҳамидан адҵа исылҭаз, ус шәгәы иаанагар ауеит, азныказ имариоуп ҳәа. Аха, нас, сара уи сусура ус иҟоуп азыҳәан еилыскаауеит ауаа рымадара уиаҟара ишымариам. Срыдгыланы ашәа ҳҳәап ҳәа анысҳәалакгьы, исцәыбналақәозгьы ҟалеит. Иҟан изҭахыз, аха абжьы ҳамам ҳәа зҳәоз, аха уеизгьы изсырҳәаз ыҟоуп. Исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит анагӡара адҵа. Фатима, бара, нас, 14 шықәса инареиҳаны ателехәаԥшраҿы аус буеит. Еилыскаар сҭахуп иара раԥхьатәи ашьаҿақәа ателехәаԥшрахьы ишԥаҟабҵеи? Избан иара ажурналист изанааҭ залаб? Аиаша басҳәап, сгәы иҭаӡамызт иара ажурналист изанааҭ алхра, аха ус иалсит. Нас ахԥатәи акурс анҳаркәша, апрактика ҳахысуан ателехәаԥшраҿы, убра нас аиҳабы ҳааникылеит, убра ҳаус шаҳуаз игәаԥхеит, Елана Лашәриԥҳаи сареи. Убра, убри аахижьҭеи аус ҳауеит, нас ауниверситет аҿгьы аҵара ҳҵон, аԥышәарақәагьы ҳаман, алекциақәа рахьгьы нас излалшоз ала ҳныҟәон. Убас аусура ҳалагеит, ҳаздырам. Аҭакԥхықәра анҳадырҵа, нас иҳалшошәа ҳгәы иабон, арепортажқәагьы ҟаҳҵон. Усҟан ҳдырҽхәон усҟантәи аамҭа азыҳәан. Ҳара ҳгәы иахәон, нас иаҳа абри иҵегь еиӷьны иҟасҵандаз ҳәа. Убас ҳашьцылеит. Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа анализ рзура, хра злоу аиҿцәажәарақәа. Амчыбжь алкаақәа рыҟаҵара иаамҭоуп. Журналист изанааҭ акәымкәа, даҽа занааҭк базхәыцхьазма? Аиаша басҳәап, сдипломатхар сҭахын. Ус, нас ус ҟазшьа ыҟан. Ҳауацәа зегьы сара сҳақьымхоз џьыршьон. Нас аҵара сықәҿион, аҵарагьы цәгьамкәа исцон ашкол аҿы. Аха ус иҟалеит, сырҵаҩцәа зынӡа, нас, аматематика схы зцон, уи иаҳа исыдырцалон, исыдыргалон, афизика-математикатә факультет, ма аҭоурыхтә факультет, избан сыздырам. Аха урҭ зегьы наҟ инаскьазган, ажурналистикахь сцеит. Ушьҭа абри ажурналистикада даҽа занааҭк иалсхыргьы ҟаларын, избанзар ажурналистцәа ус иҟами, азанааҭқәа зегьы маҷ-маҷ рдыруеит, иҭаҳҵаауеит азыҳәан. Исылшар ҟаларын даҽаџьарагьы аус аура, аха сара снапы злаку аус бзиа избоит азыҳәан, исҭахӡам аԥсахра. Сима, аспорт бышԥазыҟоу? Аспорт даара бзиа избоит. Иахьа бареи сареи ҳахәмаруан. Аиаша басҳәап, абри сыхәмарыр сҭахижьҭеи акрааҵуан. Аха ҳанхәыҷыз ҳахәмаруан, аха абас акорт аҿы сааины, раԥхьаӡа акәны, аракетка скуп. Атренер аинструктаж ҳзымҩаԥигоит, нанеҩс бареи сареи ҳахәмаруан. Бзиоуп. А бара аспорт хкқәа рахьынтә џьара кыр бхы бқәыԥшәахьоума, џьара кыр бгәаԥхома? Аикидо ахь сныҟәон аамҭак азы. Уи ауниверситет салгахьан ҳәа сыҟоуп, мамзаргьы ахәбатәи акурс стәаз, нас ҩбаҟа шықәса сныҟәон усгьы. Аицлабрақәа рҟны џьара акыр Мап, ус сахьӡаӡомызт, нас аусурагьы аҵарагьы еиласыгӡон, аха аамҭа ансымаз, сныҟәон аикидо ахь. Ҳатренер маҷк уи ус дақәшаҳаҭмызт, аха срыцҳашьаны дақәшаҳаҭхеит нас, анаҩсан, саниацәажәа. Акыр бгәалашәома? Иара шыҟалаз, ижәдыруа, иҭаҳхуан убри аикидо. Асекциа ҭаҳхуан абра Аԥсны ианыҟала, ианаадырты. Исгәаԥхеит, нас аныҟәара салагеит. Исгәалашәоит ҳәа ус маҷк-саҷк, аиаша басҳәоит, иара аисра иатәӡам, еиҳарак ахыхьчароуп изыдҳәалоу абри аспорт хкы. Игәаҳҭапи уажәы бнапы абас иаарҵәины, абас башьҭахь исгәалашәаӡом. Бсыркәашеит иаҳа, бсыркәашеит иаҳа. Бзиоуп, уи шыбгәалашәо агәра ганы ҳаҟоуп, уажәшьҭа абаи бареи сареи ҳахәмарып. Родион иаҳирбозар акәхап ишыхәмартәу, мамзар сара акагь сыздырӡом. Ари боума сызҿу? Сыхиоуп, Ҳамидан, быԥшла. Ари алымҵит, аха уажәы иаасҵо ббап, ҳангыли. Ара атренер бзиа дсымоу бахәаԥши, Родион исирҵеит ахәмаршьа. Нас сзыхәмарӡом шәымҳәан. Ари убама, Костя? Ари боума ишысирҵаз Родион? Абас, абас саиҳәо дсацәҳауеит маҷк, аха. Ақәҿиарақәа сымоума, Родион? Шәышԥахәаԥшуеи? Сима, ҳәарада, уажә бареи сареи ҳаицыхәмарыртә еиԥш, нас аԥышәагьы ҳамаӡам, уи аҽазыҟаҵара ҷыдагьы аҭахуп. Бааи, макьаназы абри раԥхьа иалаго ауаа аҭыӡаҿы ихәмаруеит, ампыл аҭӡы иаадырхәоит. Убасала макьана ҳахәмаруп, нас ԥшӡала Родион ишҟагьы аныҟәара ҳалагома? Бзиоуп. Макьаназы ара ҳахәмаруп. Бааи, ампылқәа шаҟа ҳҭаххои аҭӡыҟны? Уахь иаҳгома ишеибгоу? Ари зегь наҳхра ҳәа сшәоит. Ари зегь наҳхӡом, аха иҟамҵо. Аха ара ҳамч шԥаҳшәар бзиахои? Ара Иаҳшәырба, иаҳшәырба, Родион, ишыҟарҵо. Хәыҷра аасгәаланаршәеит, аиаша басҳәап. Уи ас Родион еиԥш сара исзыҟаҵарым ҳәа сгәы иаанагоит. Акысгьы сацәшәоит иара иаауа ампыл. Иаиааиуа даҳбап иахьа. Ама, аиашамкәа ибкит, иҳәеит, иаҳа хыхь искуп, абраҵаҟа икны, унапы абас иаартны, нас иуршәлоит, иҳәеит. Иашоума? Ари убо? Абасҭа. О, Ҳамидан зынӡа илыршәӡеит. Аферым бара, Ҳамидан, ибҵеит. Аҳа. Ари. Иаҳа изықәҿиада Ҳамидан иахьа, бгәы ишԥаанаго? Азыҟаҵаҩ изҵаара акәын. Агәахәара ду снаҭеит, аиаша басҳәап, иахьа. Сыгәгьы иаанагомызт абрахь акорт аҿы сааины абқьаҭ мпыл сасуеит ҳәа. Сима, бареи сареи макьана аԥышәа ҳамаӡам, аха ԥшӡала аԥышәа ҳаур, бареи сареи акорт аҿы ҳахәмарып. Хымԥада, бареи сареи ҳаицлаброуп. Родион убысҟан ахәшьара аиҭароуп иҳахәмаруа. Аамҭа анбымоу, ашәақәа бырзыӡырҩуама, иарбан шәақәа быззыӡырҩуа? Хымԥада, астел аҿы ашәақәа рацәоуп. Амашьынаҿгьы бзиа избоит ашәа саназыӡырҩуа, аха амашьынаҿы уи ҳарак ахәыҷқәа иҭаргалоуп, избанзар дара роуп еснагь иныҟәызго. Егьыс абыржәы жанрк иадҳәаланы, абри иаҳа аклассикатә музыка бзиа избоит, абри бзиа избаӡом ҳәа ус акәӡам. Санқәыԥшыз иаҳа арок бзиа избон, аха уажәы хәыҷык сгьама аҽаԥсахуа иалагеит. Бзиа избоит аԥсуа естрада, еснагь сазыӡырҩуеит аԥсуа шәақәа, аҩноума, амашьынаҿоума, аҩны анеилсырго иаҳарак бзиа избоит. Егьыс, нас, даара бзиа избо шәаҳәаҩуп Браиан Адамс. Сима, сымҩашьозар, бара амузыкагьы бадҳәалоуп. Афортепианоаҿ быхәмаруеит. Убри бышԥазааигәаз, рыԥхада? Иашоуп, ус иаҳҳәап, санысымҩа хәыҷы, саныхәыҷыз, ус ҳҳәап, афортепиано ҩ-класск, х-класск салгахьеит. Ицәгьамкәагьы ихсыркәшеит, аха анаҩс икашьсыжьит. Уи ашәа шысҳәоз усгьы иббон. Ибзианы исырҳәон, аха абри асольфеџьо ахь санныҟәоз, ашәа анысҳәоз, сара сацәыԥхашьон, нас абжьы ахьсымам азыҳәан салҵит. Егьыс иара бзианы исырҳәон, бзиагьы избон. Абри саб игәаԥхон, иара уажәшьҭа иԥсҭазаара далҵхьеит, аха абри афортепиано, апианино асырҳәаларц азыҳәан исзаахәаны иааиган, нас саларҵеит. Убри иаҳаҭыр азыҳәан, игәалашәара аҳаҭыр азыҳәан сныҟәон, аха нас сара исылшоз, исылымшоз еилыскаауан, схәыҷын аха. Нас џьара мелодиақәак акыр бгәалашәома, иҳәап, абыржәы бадтәалара акыр бзырҳәо? Садтәалара иасырҳәоит, ҩба-хԥа композициа здыруеит. Иара убри аԥышәарақәа раан иаҳҭиқәоз, иаҳҵақәоз акомпозициақәа убарҭ асырҳәоит. Сима, бымаӡақәа руак еилаҳкааит, бызшәа иҳарҳәеит. Бара акәашара бзиа ишыббо, аха нас акәашара балаӡамызт сымҩашьо. Мап, акәашашьагьы сыздырӡом, иаахтны иаҳҳәозар. Сима, иахьа бҳаркәашон, иахьа бкәашароуп, ишаԥу еиԥш, ауааԥсыра бнарыдгыланы брыцкәашоит. Ибҭахызар аԥсуа кәашара идбырҵар былшоит, ибҭахызар нас ҳаамҭазтәи акәашара. Идсырҵо сыҟаӡам, аха срыҳәап. Абри амилаҭтә кәашара ҳәа расҳәар, иара аԥсшьацәагьы мап сцәыркып ҳәа сгәы иаанагаӡом, игәаҳҭап нас. Ой, асса, а я буду танцевать. Держи, держи, продолжай. Вот так. Асса, давай. Асса, давай. Спасибо большое, круто. Любой танец, какой вы предложите? Может быть, песню? Любом направлении. Я тоже очень плохо танцую, вообще не умею. Может, просто включим какую-нибудь музыку, которая вам нравится, и просто сделаем пару движений? Ишсылшо иҟасҵоит. Поехали. Раз. Раз. Так, теперь вот так. Теперь вот так. Теперь я не знаю, что нам делать. И поехали. Come on, let's twist again, like we did last year. Twist. Сима, бара бҭаацәароуп, ҩыџьа ахәыҷқәа абра ануп. Иашоуп. Бҭахуп бхәыҷқәа ирыхьӡи, насгьы дара рыԥсшьара аамҭа шԥархыргои? Сыԥҳа аиҳабы, уи афбатәи акласс ахь дцеит, 10-тәи ашкол аҿы аҵара лҵоит, аиҵбгьы абжьы цәыббразы 6 ихыҵуеит, уигьы актәи акласс ахь дцоит сынтәа. Нас аиҳабы уи акәашара бзиа лбоит, аматематикахь дныҟәоит, аԥара бзиа лбоит, сыздырам, абисерла акы лԥоит, еснагь абри, еснагь иҿыцу ак ҭылҵаауеит. Абри аинтернет ицәгьоуп, ицәгьоуп рҳәоит, аха убри аинтернет ала лхы иархәаны, еснагь иҿыцу ак лыԥшаауеит, абри лнапы злалкша. Абри дтәаны, аамҭа лыманы баша видеоқәа дрыхәаԥшуа ус иҟаӡам. Еснагь ак ҭылҵаауеит. Убри аҟнытә сара сгәы иахәоит убри аинтернет ииашаны лхы иахьалырхәо. Аиаша басҳәап, сара санхәыҷы аахыс акәашара бзиа избон, аԥсуа кәашара, аха сгәамзар иахҟьаны уи изалымҵӡеит, изалмыршахаӡеит. Сыԥҳа ашкол ахь данца, абри аԥсуа кәашара балаҳҵап ҳәа акыр илыдызгалон, аха ианылҭахымха, уаҳа илыдысцалаӡомызт, избанзар ахәыҷы иара ииҭаху бзиа ибо инапы алакзароуп аус. Абалет лҳәан, абалет ахь дҳашьҭит, аха анаҩсан лара лхаҭа дазааит, абри аԥсуа кәашара сҭахуп, асценаҿы скәашалар сҭахуп ҳәа далалеит, абжә шықәсыкгьы ҵӡом, аха раԥхьатәи рконцертгьы мҩаԥысуан абыржәы ааигәа афилармониаҿы. Убри азыҳәан сара сгәы иахәоит иахьлыдсымцалоз, лхала иахьеилылкааз абри бзиа шылбо, ишылҭаху. Аиҵбы? Аиҵбы уи даара дласуп, убри азыҳәан џьара спорт хкык далаҵатәуп, хымԥада, абри аенергиа ҳәа имоу џьара ишьҭыроуп, мамзар ицәыцәгьахоит ашкол аҿы. Леон, Лиока, арахь уԥши. Асоциалтә еимадарақәа бхы еибабҭоума? Хымԥада, ну. Instagram, Facebook, насгьы уахь иҭабҵо еиҳараӡак. Ну, еиҳарак уажәы ахәыҷқәа ахьсымоу аҟнытә раԥхьаӡа иргыланы схәыҷқәа, нас сара сусура иадҳәалоу, бзиа избо аҭыԥқәа санырҭаауа, аԥсшьара мшқәа сҩызцәеи сареи анаҳҳаҳго, хымԥада, уи зегьы ҳинстаграм ианыԥшуеит, са сымацара сакәӡам, аиҳараҩык ус ҟарҵоит нас. Зны-зынла абри џьара стильк аҭаны иҟаҵатәуп ҳәа анысхәыцуагьы ыҟоуп, избанзар сара сжурналиступ, абри сара сздаҟьа даҽакала, даҽа ԥшрак, даҽа сахьак амазароуп. Аха нас даҽа ганкахьала ари сыԥсҭазаароуп. Сыԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа убра. Уи зегьыҵәҟьа уа иҭалаӡом, хымԥада, аха иаҳа сгара сгәаҿы инхаз ахҭысқәа убрагьы инхар сҭахуп, ауаагьы ирбар сҭахуп. Фима, ҳаныхәыҷқәаз зегь бзиа иаҳбон абри ахәыҷқәа ахьыхәмаруаз аҭыԥқәа, абри аттракционқәа ахьыҟаз. Убас еиԥш џьара акы бара бгәы иақәшәаз акрыҟазма? Ииашоуп, санхәыҷыз еснагь абри Аҟәа аԥшаҳәаҿы, уажәы идырым, Солдаҭ ибаҟа аганаҿы убра иҟан ахәыҷтәы площадка. Саб еснагь убрахь ҳаигон, убра игылан нас аҩсҭаа игьежь ҳәоума, убри сацәшәон, аха саб исырбар сҭахӡамызт сышшәоз азыҳәан, санақәиртәоз, бшәома аниҳәалак, мап сҳәон. Убра сақәтәон, снеины сшәон, аха нас абри анышь ду абас икнаҳан, уи даара идуӡӡан, уажә санахәаԥшуа ишдуум аҟара здыруеит, аха усҟан сара сацәшәон, аха убригьы абри сшыҟаз басҳәоит, сҟазшьа даара ихьанҭан азыҳәан срыцҳаршьар сҭахӡамызт азыҳәан сышшәоз сҳәаӡомызт. Сақәтәон. Уи, нас, ауаргьалақәа уи хымԥада бзиа иаҳбон зегьы. Сима, уажәы бара ас еиԥш иҟоу ауаргьала бақәҳархоит. Схәыҷрахьы сшәыргьежьыр шәҭахуп, иашоума? Сима, уажәы атарзанка бақәтәан ҳаркатаиеит. Аиаша басҳәап, сазыԥшымызт атарзанка, абри сшацәшәоз басҳәеит ҳаиҿцәажәараҿы, џьара исамхаҳәеит аҳауа, аҳаракыра. Сбыԥшәарц быӡбеит, иашоума? Ибылшо, ибылымшо баҳҭоит. Исылымшаргьы сылсыршароуп иахьа. Арахь ауаа ҳадеизалеит, иҳахәаԥшуеит. 60 килограммов выдержит? Ҳамидан акаамеҭ сзыбуеит уажәы. Сима, бшәома? Сыздырам. Схәыҷқәа ақәтәоуп. Изларгәаӷьуа сыздырам, аха сара ахаангьы абри сақәтәоуп ҳәа сгәы ианагаӡомызт. Зынӡа еиҳаракны иҟашәымҵан сшәыҳәоит. Мама дорогая. Смотри, пошаталась уже. Сильно не раскачивай только, хорошо? Аҵысра иалагеит ҳәа сыҟоуп, амидан. Ркачели еимыхны ҳцоит уажәы. Хватит, хватит, я тебя прошу, не надо. Я не смогу, клянусь, у меня сердце остановится, не хочу. Всё, всё, нет, нет! Всё, останови! Останови, я тебя прошу, останови! Ауаа сыршәеит ҳәа сыҟоуп, сыҳәҳәабжь. Маҷк иадамхаргьы бшәара баиааит абыржәы. Сшәара саиааит, аха сгәы абас иҭҟьаны ицоит. Макьана аҭыԥаҿ имааиӡацт. Даҽазнык сгәаӷьроу сыздырам, ахаан исгәаӷьып ҳәа сыҟам, аха иахьа исбырҟаҵеит. Абыржәгьы аҵысра саҿуп, Ҳамида. Аха исылшеит, ижәдыруаз. Бареи сареи аҟәараҿы ҳаҟоуп, еилыскаар сҭахуп, аӡсашьа бзиа ббома бара? Аӡсашьа даара бзиа избоит, иагьыздыруеит санхәыҷы аахыс. Амшын абри сара сыҩны еиԥш убас избоит, сшәаӡом уҳәар ауеит амшын аҿы. Уи даара ибзиоуп, аццакра бышԥазыҟоу? Аццакра. Аццакра маҷк исҭахӡам, аццакра, амашьына аԥсҟы анысгогьы аццакра бзиа избаӡом, аха убри аан зынӡа ауаҩы хәыҷык даныцхцыху сҭахуп. Хәыҷык аццакрагьы илазароуп. Зынӡа абас, ишԥарҳәо, хәыҷык деилҟьазароуп ауаҩы. Убри сара исылоуп азыҳәан аццакра мап ацәыскыргьы бзиа збозар ҟалап сыҩныҵҟала. Сима, ихадароу быҳәҵахьы ҳаирсаанӡа абри сызҵаар сҭахуп, абри акатер аԥсҟы бхьоума? Амашьына нас бақәҿиахьеит, уи акәамаҵамақәа бдыруеит, аха акатер? Акатер сақәымтәаӡацт иара. Аиаша басҳәап, абрахь исыздырӡомызт, усгьы имаӡоуп, ҳанаабго иҳабҳәаӡом иарбан спорт хку ҳара иаҳзыԥшу, иҟаҳҵо, маҷк сгәы хыҭхыҭуан. Сацәшәон аҳауа, аха уигьы сбырҟаҵеит, аҳаракыра. Уи сбырҟаҵеит, аха абри акатер сақәымтәаӡацызт. Аха сгәаныла убас иҭысҳәаауан амҩахь, абри акатер ҳақәтәар шԥабзиаз, знык аԥсҟы скындаз ҳәа сыҟан, иара уаанӡагьы изныкымкәа сазхәыцхьан. Уажәы даара сгәы иахәоит, иаҳбап исылшо, исылымшо. Сима, иашоуп, иахьа уҩыза алшара баҳҭоит, ҳаинструктор дыԥшуп, баала ишҟа. Баала. Бадра, иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп иахьа ҳхы бахәо, иҳадугало иарбан. Бзиара збаат, бзиара жәбаат, иахьа шәареи сареи амшын ахь ҳцоит. Уахь ҳцаанӡа иаразнак ажилетқәа ҳшәзакуп. Аӡӷабцәа, шәыхиоума? Ҳхиоуп. Ус акәзар, ҳдәықәлоит. Сима, бгәалаҟазаара шԥаҟоу? Сгәалаҟазаара бзиан иахьа, иаҳагьы ишьҭыҵит, избанзар ари ҳакәыршоу аԥсабара, насгьы ари аццакра, амшын агәы еиҟәырԥаны ҳахьхыз, азныказы сшәон, аха абри сгәы ҭӡыӡаауама уҳәо, аха нас абри амшын ҳхыми, сара амшын сыҩнеиԥш избоит азыҳәан, нас сгәы ааҭынчхон, амшын аҟны ҳаҟоуп, ари амҩа ҳанӡам, сгәы аҭыԥ ахь иааиуан. Абри Бадра иикыз аццакра бгәы иақәшәома? Ибзиоума, мамзаргьы? 70, 80 рҟынӡа искын иҳәеит уи, сазыҳәан ицоит. Сима, уажәы баргьы алшара баҳҭоит акатер аԥсҟы бхтәарц. Игәаҳҭоит бара 60 аҟынӡа ибзышьҭыху, ибзышьҭымху. Игәаҳҭап. Бадра ибирбоит иҟаҵатәу? Ну, ишаҭаху сирбар, игәасҭап. Не? Уи амуа. Иахьа шаҟа хкы ҿыцраны иҟасҵахьоу, шаҟа ҿыц хкы гәасҭахьоу, анцәа идыр, сыԥсҭазаара зегьы. Аԥсҟы усгьы издыруеит изакәу. Атормози агази ахьыҟоу ҳаԥса? Атормоз амаӡам акатер, агаз анауҳажьлак ауп ианаангыло акатер, убригьы уазхәыцлароуп. Ари аруль атәы жәдыруеит, ари аскорость захьӡу ауп. Актәи аскорость илҭаҳаршәт, анаҩс агаз ауп ицо. Хәыҷы-хәыҷыла, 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 ааи, хәыҷы-хәыҷыла. Ари иахьсыртәиз ицеит усгьы ара. Ус ауп. Аԥырхага ҳәа акрыҳамоума? Аԥырхага ҳагьҳамаӡам, аха ириашаны иаҳкызароуп, аманевр ҟаҳҵозаргьы, ҳнаԥшы-ааԥшны, мышла иҵегьы акатерқәа хуп, ауаҩԥсы дыӡсозаргьы ҟалоит, умак хәарангьы ҳааӡам ара. Шәарҭа дара ҳацклаԥшроуп. Ааи, иашоуп. Сима, быхиоума? Са сыхиоуп, аха шәара шәымшәаӡои? Ҳарҭгьы ҳшәаӡом, ухиазар, дәықәла. Актәи иҭааршәит. Хәыҷы-хәыҷыла агаз. Абраҟа сырҭеит. Иҵегь хәыҷык агаз ақәҭәар ҟалоит. Аруль ариаша. Аинструктор исеиҳәеит, Ариаша аруль. Абыржә иаша. Ирласны иацлымҵан. Аҳа, абыржәшьҭа агаз. Абри ауаҩы ирымҳәои, гәҭакык, дасу гәҭакык, гәҭакык рымоуп, аха абри абас ахаангьы искып ҳәа сыҟамызт, аиаша шәасҳәап. Иахьа сара сыгәҭакы наӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, бара бымчала, шәара шәымчала. Уажәшьҭа аццакрада. Иацаҳҵеит, исгәаԥхеит ҳәа сыҟоуп. Абрахь ирҵәи, Старый Гаграхь ҳцап. Сигналгьы ҳамоуп. Машьына аԥсҟы ааныжьны абрахь сиасып ҳәа сгәы сыҟоуп. Убас иаҳа имариоума? Ну, еиԥшуп уҳәар ауеит, аха абри амашьынақәа иаҳа ирацәоуп амҩаҿы, ара иаҳа иҭацәуп азыҳәан, насгьы иԥшӡами, иԥшӡарами амшын, еиҟәырԥаны удәықәлоит, ара ашьхақәа аԥсыршьагоуп ани. Даара исгәаԥхеит. Уажәы Бадра еиҭах аԥсҟы иҳаркып, маанак ҳирбар иҭахуп. Уажәы Бадра амаанақәа рыҟаҵара далагоит. Сима лыҳәҳәабжь ҳаҳауа иаҳмаҳауа сыздырӡом, аха гаҳҭап. Абыржәы ҳаангылеит абра, амотор абжьы ҳарцәеит, избанзар адельфинқәа, иашаны исымҳәозаргьы ҟалап, нас, амшынҳәақәа. Убарҭ ҳбеит, аха уажәы аҽаҵәахит, ҳазыԥшуп ианцәырҵуа ҳәа, иаҳбап. Иааигәаны ас ахаан исымбацызт адельфинқәа. Аа, ицәырҵит, иҳәеит. Ҳрышьҭалоит уажәы, шәаргьы ишәҳарбоит. Аиаша шәасҳәап, избахьоу зегьы иреиӷьзар ҟалап иахьатәи амш азыҳәан. Бадра, иҭабуп. Иҭабуп идуӡӡаны иахьа иаҳзымҩаԥугаз аныҟәаразы. Сгәы иаанагоит, Симагьы иахьа лгәалаҟазаара маҷӡак иадамхаргьы ишьҭаҳхит. Сара сыгәгьы иаанагомызт ахаангьы акатер аԥсҟы скып ҳәа. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ахьысзаԥышәҵаз шәыжьгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Саԥхьа санақәтәоз имариаз џьысшьон, избанзар аӡсашьа бзианы издыруеит, аха нас уара ианук аԥсҟы маҷк сгәы ахьцаз сымбеит, сашьҭалан. Анцәа сиҳәон, ҳаибганы ҳнеиндаз ҳәа, аха ҳаибганы ҳааит. Схы саиааит ҳәа сыԥхьаӡоит, абри хәыҷык сацәшәон, аха убри иахьа аиааира сылшеит. Убри азыҳәангьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәгәалаҟазаара хәыҷык шәышьҭахьҟа даара ҳгәы иаахәоит ҳаргьы. Хымԥада, хымԥада. Сима, бара иахьа еиуеиԥшым адҵақәа быдаҳгалеит, урҭ зегь рынагӡара былшеит, иахьа аҳаракыра иадҳәалаз адҵагьы быман, ԥшәара маҷӡак иадамхаргьы баиааит, иахьа иашаҵәҟьан ҿырхәала ибҳаргәылшьоит. Сара исылшоит!